Шумбра ульть, ялгай! Мон Боляень Сыресь, кода свал, течи ушодтано таргочинь кортамотне. Ана вана истямо куля сась, пачкодсь. Келят, Россиянь Федерациясонть Ютубось а невти мезеяк, а важоди, секс минь а содатано течи, мон а содан, кияк ваны, а ваны. Тень лангс апак вано, нолдынк чумом тавтологиянть кисэ, минь карматано кортамо, ютавтомо те таргочинь вастованть. Васенце кулясь те исяк минь ушодынек истямо программа, конань лемезэ Тортингень блокнот, военный блокнот. Истямо программа минек ульнесь, сон ульнесь эрзякс, ансяк минек ламо ломанть сёрмадсть путодо субтитрат, путодо рузонь субтитрат, ёвтадо, кода те рузокс карми, аламо чарькодить, секс минь сынек мельс, аламодо пурнынек вийть, ушодынек те вана Тортингень блокнотонть. Сон теке каналасонть, совадо ванынк видео, видеосонть, кунсолынк, течи сон вейке чи тосо понгавтозь, кода мерить, ванызь сонзэ колмо тёжадо седе ламо ломанть. Кортатано седе тов течи эрзякс, эрзянь седенть. Васенцеде истямо ули бажамом вана мезде кортамс. Понгсь сельмень алов, кода Акузвелесэ, те Нижной буйсэ, Акузвелесэ кинь теемстэ мусть знярыя велеть, эрямо тарка, меремс истя. Те эрямо таркастень састь археологт, весе тосо сявлизь, вешнесть, сынь мусть кудот. Ну, юрт кадовсть тосо, неяви тосо палманть ульнесь, кода кудотне, мезе палмантнень ютксо ульнесь, минь а содатанок, мон арсян сёвонь, та-кода тарат. Ансяк сынь ульнесть покшт, кемень квадратонь метрат, седе ламо, вейкенть аламодо а сядо квадратонь метрат, тосо каштомот ульнесть, ломантне ансяк те ульнесть эрясть сынь тосо, кода меремс, 2000 год до нашей эры, те омботе, омботе тёжа а пинге, пинге, омботе тёжань пинге, минек пингенть видьс, вана истя та-кода. Мусть тосо, тосо так ульнесть эрзят. Ну, нолдык чумом, сестэ сынь а содан кода лемдясть эсь пряст. Ансяк седе тов неть таркатне весе ульнесть эрзянь. Ледстяви кода Арзамас ошонть вакссо одов, те вана кинь теемстэ мусть истямо тарка, косо ульнесть калмазь ломанть. Пек ламо а кортыть эрзятне тень пингстэ. Ансяк неть таркатне ульнесть эрзянь. Вот те вана Акузвеле, Григорово. Григорово те веле, косо чачсь протопоп Аввакум. А васоло Вельдеманова, те веле, косо чачсь патриарх Никон. Те ульнесть, сынь ульнесть эрзят. Сынь ульнесть превей ломанть, мон арсян, лия тевесь ловсть сынь эсь пряст эрзякс, эзть ловость. Мон арсян, эзть лово, мейс истя мон арсян, ванстовсть валонзо Никононь, сон истя кортась эсь прядонть мон келя рузан, а вана потмоёжо монь вановксон монь, сынь грекень. Мон арсян, тесэ каштанчись аламо. Ансяк неть таркатне ульнесть весе эрзянь. Мезе ванставсь царень документнэстэ, тосо ульнесь сёрмадозь, неть таркатнес васенцеде, неть таркатнес Московось сась Казанень саемадо мейле. Неть таркатнесэ эрязасто кармасть рузыявтомо, меремс истя, вана зярдо полавтовсь царесь Михаил Фёдорович, мейле Алексей Михайлович царесь, сестэ кармасть рузыявтомо. Христианизациянть койсэ. Васня христианокс велявтсть ломантнень, а мейле тосо, ну, сестэ народ раськеть арасельть, истя эзть лемдякшно. Ансяк вана истя снартнесть полавтомга ломантне эсь тиринь койтнень. Ансяк эрзятне кувать кирдевсть, теде кадовсть ламо сёрмадовкст, аламодо, ну кода, аволь аламодо, а те кемгавксоце пингес тосо ульнесть эрзянь койтне. Вана сёрмадыть, а Кузвелень вадря, пек вадря ули сайтост, ули статья сындест, тосо ули эрзянь коцтось, сёрмады, кода тосо ютавтсть эрзятне эсь раськень озксонть, те пьяна чиресэ велесь, раськень озксонть ютавтсть се таркасонть, се кужосонть, конанть вакссо Пьяна леев пры Пара леесь, Паро, нама. Мезе теде башка неть велетнесэ, неть эрзянь таркатнесэ? Эрзятне тосто ушодсть оргодеме, вана Казанень саемадонть мейле. Эрзятне тосто кармасть оргодеме, зярдо тёжа котосядт 26 иестэ кирдивиесь кардызе раськень озксонь ютавтоманть Чукалвелесэ. Мезе теде лиссь? Ванодо, кодат течи велетне тосо, саемга, те вана буйсэнть, тосо авасоло, тесэ Арзамас, Арзамас оштонть авасоло, тосо ули истя веле, кона лемезэ аламодо кодамс коми, коми, комичной, да, те Палец лемезэ велень, тосо ули пек покш собор, кона ульнесь стявтозь тёжа котосядт кемгавксоце иестэ. 80 иестэ, 80 иестэ. Те пек умонь. Сон весе каладо, лиси истя, састь эрзятнень таркас, теизь христианокс, теке те весе каладсь, те весе ёмась. И ды ней вана, зярдо сёрмадыть, археологтне таго мере сявлесть, а мезе теде мейле тосо кезэря, Мейсь кияк а вешни тень весе. А тень пингстэ аламо кие соды, вана зярдо васенце весе модамасторонь тортингесь ушодовсь, сестэ 1930 иестэ, тосо авасоло Пенза ошстонть тонавтсть ушмант, окопт тосо сявлесть, эряместь-тейнесть. Мейле офицертнэ редизь, солдатнэ кармасть эрямо пек вадрясто. Тосо портянкаст бархатонь, плюшевой эрьва кодат тосо коньяк симить французонь, папироскат таргить. Кармась ваномо, кевкстнеме мезе те истямо сискувамо. Муизь солдатнэ сявлемстэ, эрьва сявлемстэ мукшность та-кодат сиянь, сырнень та-кодат теевкст, микшнесть сынст и вана вадрясто эрясть. А мейле тосто ушмантнэнь саизь, тозонь састь археологт, Археологтне сявлизь тосо ош. Ошонть тёжа колмосядт иеть. Ошсонть, тосо сявлизь ошсонть, тосо канализация, тосо уштома трубатнева, тосо эждема неть кудотнень, тосо кафель, эрьва кодат тосо керамика. Кинь те ошось? Ну, Московось арасель, а та-кодамо уш се таркасонть ульнесь, те а васоло Московстонть. Мейле кармасть ёвтнеме текеля хан Узбек, стявтызе ошонть те ракамо тев, мейсь хан Узбек тосо кавксо иеть ульнесь ставказо, тосо штабзо, да, меремс истя. Сон тосо ульнесь тёжа колмос, вейке тёжа колмосядт комсете иестэ сон тосо вана исламонть теизе ордань религиякс. Мейле кармась кортамо текеля булгаронь, булгаронь Биляронь ошось. Теяк а виде. Ванодо, косо те весе ульнесь? Булгар, Биляр, Сувар. Те весе ульнесь Казань империка. А те Пенза ало. А ютксост, ютксост кадовсь Пургасово городище. Мон арсян, те ульнесь эрзянь ошось, ансяк теде нама течи кортамс мелесь рузтнэнь арась. Вана истятомо арсема, аламодо човорязь, мон эзинь анокста, те вана ваные нусманя кармась весь весе кекшезь, те вана история государства российского весе лепштизе, мезеяк арась, эрзятнеде, мокшотнеде, кодат-как документ а невтить. Паряк, косояк ванставсть, вадря ули. Сы шка, мон арсян, минь неть архивтнень таргсесынек. Теде башка вана кодамо ули куля, Нуянь Видяз сёрмадсь вейке куросо, одноклассниксэ сёрмадсь истямо статья. Статьясь ёвтни, кода лемезэ статьянть «Кода ванстамс эрзянь келенть». Сон, сон сёрмадозь рузокс, сон карман ютавтомо. Сон ёвтнесь, вана Панжиковонь 30 васенце чистэнть Кочкурвелесэ, те Дубинкань, Дубинкань буесь, ютась семинар. Семинаронть лемезэ истя: Эрзянь келенть тарказо тонавтыцятнень эрямосост-трямосост. Место эрзянского языка в жизни воспитания учащихся. Кие тозонь сакшнось? Школатнень директортнэ, эрзянь келень тонавтыцятне Мордовиянь, сась Дубинкань райононть главазо, Нефёдова содан кода лемезэ, теде башка тозонь састь Эрзянь правда, ракамо тев, Эрзянь правда, редакциястонть састь, састь Сятко журналстонть, журналстонть састь. Ну, вадря, ломантне, ломантне мелявтыть те. Кие са? Вана тонавтомань министерствастонть, Министерство образования, кияк эзь са. Сетне, кинь те важодемась, кинь те кармавтомась, сетнень, кить тень кисэ ярмакт, кинень тень кисэ ярмакт панды кирдивесь, ну, ломантне пандыть, сынь эзть са, сынест а эрявить. Мезе тосо ульнесь? Ёвтнесь вана эрзянь кельденть, кодамо тевензэ эрзянь келенть Шлабина Валентина Васильевна, те директорось, Кочкурвелень школань директорось. Ну, ёвты, тосо течи тонавтнить ведьгемень ниле тонавтыцят, тонавтницят, сыть сакшныть тов колмо велестэ. Кочкурвелестэ, Ломаты татаронь велесь, Неклюдово рузонь велесь. А вана икеле, сон ёвтни, тосо тонавтнесть сядот, ламо сядот тонавтницят. Мезде тосо кортасть? Весе ве, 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 ве вайгельсэ ёвтнесть, кода сынст мелявты эрзянь келесь, кода сынст абунгавты, мелявты рузыявтомась, рузыямось эйкакштнень. Сынь янксить кудосо тетятне-аватне кортыть рузокс эйкакштнень марто. Эрзянь келентькак а чарькоди эйкакштне. Секс тонавтыцятненень стака, много усилий. Истя аволь ансяк Кочкурвелесэ, тесэ эрьва косо, мезе теемс, кода те катастрофанть лоткавтомс. Теде семинарсонть кортамось ульнесь. Ну, теде башка тосо ламо мезе кортасть, кортась она Юртайкина Светлана Ивановна, сюконямот, сюконямот весе эрзянь келентень тонавтыцятненень, сюконямот. Те, те сёрмадозь эрзянь правдасо. Седе тов Нуянь Видяз сёрмады. Эно, кевкстемась ули. Кевкстемась ули. Кевкстемась чарькодевить а весенень. А мезе ино теемс эряви? Вот тосо семинарсонть кияк, мезеяк эзь корта эрзянь келенте тонав, эрзянь келентень тонавтомадонть. Косто саи эрзянь келенть, келесь, зярдо сонензэ а тонавтыть школатнесэ эйкакштнень? Ледстявсь вана те умок ульнесь Явлинский ёвтнесь истямо невтевкс, кода Россиясо проблематнень витнить. Сон помидортнэнь марто истя налксесь. Мери, вана ули мастор, арасть масторсонть помидорт. Пурнавсть весе, арсесть-арсесть, мезе теемс. Арсян, неть помидортнэнь весень ускить тов кордон томбалев. Кардызь, пекстызь кордонтнэнь, Ютась ие, теке арасть помидорт. А, неть помидортнэнь сэвить нет а минек раськень ломатне. Саизь, панизь весе а минек раськень ломатнень кордон томбалев. Ютась ие, теке арасть помидорт. Промсть колмо теде. Мезе истямось? А сынст кияк тунда а озавты помидортнэнь. Истя течияк, вана те конференциясь. Весе мелявтыть, а витнемась те проблеманть вейке, эряви велявтомс эрзянь келенть школатнес. Эряви ушодомс тонавтома эрзянь кельсэ нилеце классонь, васенце классо саезь нилеце классонь видс. Те арась, зярдо эрзятне, атянь-эземесь истямо инициатива ушодсь, зярдо эрзятне сёрмадсть сёрмат Тултаевнень, тов топавтома куро, прявт Прявтветямо куротнень Мордовиянь ламот эрзятнеде сёрмадсть. Косо ульнесть неть учительтне, весе тонавтыцятне, мейсь кияк мартонок эзь сёрмадо сёрмат. Эряви велявтомс эрзянь келень школантень. Мекевланг, ламот эйстэст минек лангс. Вай, да кие тов моли тонавтнеме неть, неть минь сёрмадынек сёрма панжомга гимназия Саран ошсо, косо весе дисциплинатне максовить эрзянь кельсэ. Анокстамга ломать. Кемень иень ютазь анокстамга ломать ламо, сядот ломать, конат кармить лиятнень тонавтомо. Кияк тов а моли, кода тонавтомо, книгавтомо. Течи сынь семинар пурнасть, конференция. Мезе? Лия ёндо чарькодеви, сынь пелить теде кортамо, сынь пелить. Течи вана ютубось келя а важоди. Кунсолодо, кода мейсь кирдивиесь карды неть весе каналатнень. Сонзэ арась мелезэ, содавольть ломантне, седе мезе моли модамасторсонть. Кода кемемс ломантненень, прявтнэнень, зярдо сынь тонеть а максыть информация, сынь тонеть сынсь а кемить. Истямо вана нусманя куля. А ульнесь шкат, ульнесь шкат омбоце тортингеденть, омбоце весе модамасторонь тортингеденть икеле, зярдо эрзянь келентень Эрзянь кельсэ весе дисциплинатне тона максовсть школатнесэ, косо нилеце классонь видс, косо сисемце классонь видс. Истямо проблема ули. Седе тов кулясь вадря. Ванынек Елена Шилова сёрмадсь контактсо, мон саия сонзэ ули кинигазо Ежомила, Ежомила. Те вана тейтерька сеель, ёжик, ну, ёжикень тейтерь. Эрзякс те киниганть лемезэ Лопавелень инязоравине. Сон ансяк электрононь лувсо ули интернетсэнть муеде, тосо невтевкст улить. Мон путсынь каналонтень прядсынек кортамонть. Вана, и тень, те киниганть кисэ эряви сюконямс, те аволь кирдивиесь, те инициативась ломатнень. Васенцеде сюконямот нама Еленане Шилова. Теде башка пурнызе вейс кураторось проектэнть Алексей Трофимов, а вана эрзянь кельс ютавтызе Дмитрий Таганов, мон содаса сонзэ, сон пек вадрясто содасазо, содасазо эрзянь келенть, сонзэ пек мазый эрзянь келезэ. Вот. Теде башка редакторокс и корректорокс ульнесь Мария Левщанова. Неть ломатнень сюконямо пильгс, ванодо, ловнодо, невтинк эйкакштненень. Содамс эсь келенть, те, кода течи мерить, классно, те касты эйкакшонть, те, кода меремс, вадрялгавты превтнень эйкакшонть. Ну, теде башка мезе ёвтамс, кода меремс, минь политикадо а кортатано, ансяк седе тов калмить эрзятнень Мордовиясо течи минек информациянь коряс кавто сядодо седе ламо чавозь Мордовиясо сетнеде, кить мольсть Украинав чавномо лиятнень. Те ансяк сетне, конататнень минь содатано. Пек ламо чавозь ломатне. Ледстяса, ледстявтан. Ванынк каналасонть, тосо ули тортинге блокнот. Седе тов мон арсян сы таргочистэнть минь нолдатано омботе нолдавксонть. Те ульнесь пилотонь проектэсь лемдевикс. Эно ловнотано седе тов. Течи те меельце пелькс а синдевиця раськень последний бой лемезэ. Кувать кортынь, ялгай, нолдык чумом. К началу, к началу 2019 года у Эрзянского национально-освободительного движения остаются только Фонд спасения эрзянского языка, газета «Эрзянь Мастор» и часть участия в Раськень Озкс. Подразумевается, что на молении еще проводились эрзянские мероприятия. Заседания Совета старейшин, выборы Инязора, выжигание свечи, от себя эсь пельде ёвтан, ульнесь Рутя лездамо курось паргось ютавтсь пелькстамот оршамопелень эрзянь. Всем остальным уже руководители, руководили представители власти. Буфеты с водкой, русские песни-пляски, прыжки парашютистов и так далее. Старейшины понимали, что власть на этом не остановится, и до следующего моления в 2022 году у эрзян не останется ничего. Именно поэтому было принято решение перенести Центр национально-освободительного движения за пределы досягаемости Москвы, а именно за границу. Большинством голосов принимается беспрецедентное решение. Инязором избирают гражданина Украины. Совет понимал, на что идет, потому что к тому времени уже 6 лет шла российско-украинская война. Но она рискнула. Ну, не она, пробачте, а совет рискнул. Ошибся ли он? Нет. Почти сразу после моления Фонд спасения эрзянского языка и эрзянская газета «Эрзянь Мастор» были рейдерски захвачены сторонниками московских властей. Но оправдали ли доверие Атяне Зем украинские эрзяне? Что изменилось в работе движения и к чему это привело? Инаугурация Инязора была проведена в Киеве, в Музее революции и достоинства. Инязор Пергуш Григорий Мусалев, прибывший из Эрзянь-Мастор, торжественно передал свои полномочия. Он был одет в национальную одежду, в то время как Инязор Сыресь в обычный гражданский костюм. Это было сигналом: мы не фольклорная группа. Наша цель – создание современного эрзянского, светского, европейского государства. Первым указом нового Инязора был создан секретариат. Совет старейшин начал работать регулярно, еженедельные совещания совещание онлайн. В апреле 2020 года Совет старейшин утверждает положение о создании и функционировании национальных представительных органов эрзянского народа. В то время такого не было ни у одного из оккупированных Москвой народов. В июле 2020 года в Эстонии проводится 8-й Всемирно-финно-угорский конгресс. Эрзянской делегации отказывают в праве участвовать в работе конгресса. Инязору отказывают в выступлении с трибуны конгресса. Тогда секретариат организовывает брифинг Инязора на входе в зал, где проводится конгресс. Эстонские телевизионные каналы 2 дня обсуждали речь Инязора. 21 апреля 2021 года Инязор выступил на 20-й сессии Постоянного форума ООН по коренным народам. Его доклад стал первой речью на официальном мероприятии ООН, произнесенном на эрзянском языке. Летом 2022 года московские власти проводят уже полностью свое театрально-цирковое моление с представителями ФСБ, с обысками на входе, запрещением эрзянского флага. В ответ на это Совет старейшин утверждает День эрзянского флага. Это 9 июля. Понимая, что дальнейшая деятельность Совета старейшин под большой угрозой, принимается решение о проведении Эрзянского съезда за границей. На съезд приглашаются представители всех порабощенных народов. Осенью в эстонском городке Отепя эрзяне проводят свой первый эрзянский съезд. Принимается резолюция, в которой подчеркивается, что сохранение эрзянского народа, его развитие и реализация национальных и экономических, политических и других прав возможны только в самостоятельном государстве Эрзянь-Мастор. Создание Эрзянь-Мастор является главной задачей эрзянского национального движения. Съезд видит государство эрзян как абсолютно самостоятельное, правовое, демократическое, то есть как федеративную республику Эрзянь-Мастор. Принимаются положения о гербе и гимне, положения о территории и границах. Учитывая политическую ситуацию, съезд принимает решение, что до момента провозглашения независимости Эрзянь-Мастор борьбу эрзянского народа за самоопределение возглавляет Кирди-Юр, то есть органы национального самоуправления и лично Инязор. Съезд осудил вторжение вооруженных сил Российской Федерации на территорию независимого и суверенного государства. Он обязал Атянь-Эзем и Инязора подготовить отдельное обращение к эрзянам и другим народам с призывом саботировать мобилизацию в российскую армию и участие в преступной войне. 27 ноября 2022 года Атянь-Эзем своим постановлением признал Голодомор в Украине в 1932-1933 годах. Признал актом геноцида украинского народа. Зимой 2022 года, вскоре после начала полномасштабного вторжения вооруженных сил РФ на территорию Украины, появились первые признаки формирования силового крыла эрзянского национального движения. Как российские, так и западные СМИ начали публиковать материалы, указывающие на то, что, по крайней мере, небольшое количество эрзянских добровольцев воюет против российских войск. В конце сентября 2022 года под Бахмутом погиб первый эрзя Алексей Вещевайлов, ледяй, солдат, наводчик первой интернациональной роты 517-го батальона 1-й отдельной бригады специального назначения имени Богуна Вооруженных сил Украины. Желающие многое найдут в сети о деятельности эрзянского движения. Добавим лишь краткую запись, которая демонстрирует, как высоко наш труд оценивают московские власти. В конце октября 2023 года в российском регионе Мордовия ФСБ возбудило уголовное дело по организации экстремистского сообщества, статья 272, часть 1 УК РФ, против сторонников создания независимого эрзянского государства. Так что не ошибся Атянь-Эзем в 2019 году. А что там пророчество Инязора Пургаза? Немного арифметики, и мы выясняем, что сейчас у эрзян время сбора сил, на которое предоставлено 7 лет. Он начался либо в 2011, либо в 2019 году. Но в любом случае заканчивается в 2026 году. И Орда падет. В начале статьи есть эпиграф о Тюште и его наследии. Что оно для нас? Торама – это люди, которые будут и зовут за собой. Серебряная стрела – это символ того, что ты четко знаешь, куда стрелять, где твоя цель, в чем твоя цель. Медь же – это знак того, что свобода не дается в подарок. Ты должен биться за нее. Тюштя оставил такое наследие своему народу, что Москва не сможет отнять его у эрзян. Ибо то, что он нам завещал, находится в каждом эрзянском сердце и ждет только легкого ветерка, на который Тарама отзовется мощным зовом. Завершим словами Якова Кулдуркаева из его бессмертной поэмы «Эрмезь». То время недалеко, то время близко. Шкась а васоло, се шкась маласо. Дальше мы читаем Эрмезь на эрзянском. Ведьгемень васенце пелькс, мон а карман шкась аламо кадовсь, а карман ёвтнеме мезе ульнесь икеле, кие, ки мелезэ ули, ванодо ялгат икеле нолдавкстнэнь, икеле молиця нолдавкстнэнь. А чави Эрьмезь эсь барцасонзо, а гайни сонзэ накалиназо, учи Котовань, арси ланганзо, пезназь сельмензэ ванозь ве таркас, ды кувакасто арсезь сень ланга, кувалгадсь сонзэ мазый судозо. Истя зярс арсесь, ансяк сонсь содыль. Се арсематне ветизь Эрьмезень Сура леентень прянь ёмавтомо. Пачкодсь чирентень, ваны ведентень. Неи эсь прянзо моры авардезь. Нолдамак, Сура, пелевес ансяк, ведеть потмакссо парсте удомо. Яви удомам, лисян куншказот, ковсонть налксеме тештень кундсеме. Кундан ве теште максса ве калнэнь, кундан омбоце максса лиянень, весе явшасынь, калот валдомить, кармить укшномо ведеть теште. Эзь кенерть Эрьмезь валонь прядомо, цела керькс тейтерть редясть веёндо. Молить ялгатек мокшонь тейтертне, молить ашолдыть видьстэ эйсэнзэ. Чамань шлякшномо, тетянь сезнеме. Мартост Котова моли нусманя, теке пужсь лопа, ютксост сяворкшни. Дыдай икелест юты, менчеви, тапи пильгсэнзэ каргонь кикс коды, каргонь кикс кады. Ветинзе Дыдай кольняй тельнятнень, тельцятнень таргась вешкема сёнксень пильгешка. Таргась вешкема сенксень пильгешка. Озась икелест, кармась седямо. Сонсензэ лангсо морсезь нарьгамо. Ки монь лангсо нарьги, прязом ташто парго путсь, ландявтсь ташто парго, мон тенк ара палманян, мон вастян ды нацяс, кундан юткстонк мезеяк, кундан юткстонк сянака, конань прясо паця, конань паця панкс. Ландявтызь тейтерть паргонть прязонзо, киштить перьканзо, нарьгить лангсонзо. Васня кундак варака, кевкстик сонзэ парсте, кода эри сянака, мекс а яки карьсэ. Мейле кундак сянака, конань прясо паця, кедеть-пильгеть каназат, а понги теть нацяс. Минень-сюнонь увалмат, ламсть мериця салма, варштак сэреть кувалма, эйстэть лиси палмань. Педи Дыдай, паргсо копачазь, рожомсть тейтертне, лиси тевезэ. Ансяк Котова мартост а моры, курго а панжи, цимбилька мери. Сурань чиресэ риксэ аварди, ваны потмаксос, неи эсь прянзо, неи эсь прянзо, корты эстензэ. Мазыят вадрят аштят ёвксошка. Ансяк мезень кис тонь пингеть ёмась? Кодамо кискань сась седеезэ овтонь тундолксонть максомс тонь пингеть? Овтонь тундолкснэнь максомс тонь пингеть. Синдидизь килей лопань нолдамсто, ней авардть талай, певердить певердь сельведьсэ. Нолдынк чумом. Кияк а лиси тонь кис пшкадеме, а мокшо ютксто, а рузонь ютксто, эрзя ланга уш кортамскак а мезть. Маризе Эрьмезь мазый Котовань истя кортамсто Сурань чиресэ. Кодак маризе, од панаронзо кавтов сезизе ды нерьгставсь-чопавтсь Сурань потмаксос. Сурань потмакссо сонзэ кундызе Сурань авакась. Сурань авакась ведень кирдицясь ды мери тензэ, мери авардезь: Вай, тон ков сыргить? Ды тон кинь кевкстить? Вай, иля токше тон се тейтеренть, эсь прят перька тевть иля тапаря. Сон а маштови тонеть никс, цёрам. Сон цёлак-цёлак теке мотолка. Сурень штердеме течис а машты, коцтонь кодамо овсе а снартни, а руця викшни, весе тапасы. Вай, велявт мекев тона чирентень, тень каршо чирентень. Тень каршо эрзя прянзо чаравты, Сурань авакась седеяк ранги. Вай, се тейтеренть ули мезезэ. Арасть курмонзо, арасть кармонзо, эрямопингень паро парезэ пешксе чаводо. А панарт таштазь, а руцят ёразь, ансяк потмакссо ашти чеерне, ашти, аварди чаво парьсэнзэ. Арась сэмезэ, арась штерезэ. А штерьалксозо ансяк кевери, ансяк нейневат лия масторсто. Вай, велявт мекев тона чирентень. Сень каршо Эрьмезь прянзо чаравты. Сестэ мерсь тензэ Сураня авакась: Сон те тейтересь гуйдеяк ёжов, сон манятанзат, сон полавттанзат, лия цёра лангс, лия мирде лангс, течи вейке лангс, валске кавто лангс. Вай, велявт мекев, кунсоломак монь. Мон макса тонеть монсень тейтерем, монсень эеднем сисем тейтерьстэ. Ваныця, эрзя, сисемнест тесэть, учить тонь эйсэ, аштить патяцек, патяцек. Ансяк ёвтынзе аваст неть валтнэнь, Сурань потмаксось велявтсь менелекс, весе тештиясь, весе мазылгадсь, а ве таркасо кармась лисеме ковонь кондямо валдо кокорка. Сестэ лиссть тензэ сисем тейтертне, сисем кал лангсо уйсть сынь меельцек, совасть патяцек, арасть веёнов. Авардемс мазыйть, молить веёнов. Яки икельга Сурань авакась, ветси Эрьмезень эйсэ кедьпеде. Ветси ды корты: Вант, кочкак, цёрам, коната ансяк туи мелезэть. А эрзянь цёра ваны веёнов, се тейтертнень лангс вестькак а варшты. Аварьгадсь сестэ Сурань авакась, Сурань авакась, аварди-ранги валонь сельведьсэ. А Эрьмезь курок тона чирес уйсь. Тона чиресэнть сонзэ сеск неизь, тандадсть эйстэнзэ мокшонь тейтертне, ки соды кува весе орголесть. Кадовсь Котова ансяк ськамонзо. Кармась сорномо ды энялдомо. Илямак тока, мольть тон тетянень, мольть омботеде, мольть ды сюконяк. Кадык Котова ранги энялды. Эрьмезь аварди, кирди, а нолды. Нудейкс пулосто Дыдай венч таргась, озасть эйсэнзэ, эйзэнзэ, тона чирес уйсть. А кувать мартост авардсь Котова, моли сынст марто, солы ризксэзэ. Кува аварди, сияк пееди. Ялга, течи шкась а пек ламо минек. Секс мон эзинь ёвтне неть валтнэде, конат сееть чуросто вастневить. Сёрмадык, кодат валтнэ эзть чарькодеве. Мон мейле, минь мейле мусынек, ёвтнетяно. Теде башка, зярдо минь прядсынек кортамонть, ёвтнеманть вана, Эрьмезень ловноманть, Эрьмезенть минь анокстатано Word-со, документсэ Word-со, минь сонзэ путсынек Word-со или PDF-сэ форматсо истямо, путсынек инеалтымас, улевель сон, муевель сон весене, весе бажицятненень, эрьва, эрьвантень шождасто ловноволь сон инеалтымасонть. Вана истят тевтне. Ваныцятне течи седе аламо, мон ванан, седе аламо. Ансяк тень лангс апак вано, минь карматано седе товгак ютавтомо. Мон арсян, сыть шкат, сы шка, зярдо Ютубось пачкоди, панжови Россиянь Федерациясонтькак. Мон арсян, те пек а виде, зярдо кирдивесь кекши информациянть ломантнеде. Те мезде корты? Пели кирдивесь, пели. Сон чарькоди, ломантне превейть, зярдо сынь кармить содамо, мезе моли, сынь сыть мельс, виде мельс. Весе минек ули вадрясто. Мон арсян, минь стявтсынек эсь эрзянь масторонть, весе ули вадрясто. Эрзянь келесь ванстовинек, вельмевтеви. Вадря мон кортынь вана те Лопавелень инязор кода тосо ульнесь сёрмадозь истовтозь инязорыне, да, Лопавель инязорыне. Аламонь-аламо эрзятне теке таго мезе теить, ушодо, ушодтонгак таго мезе тееме. Вастомазонок. Сы таргочистэ кортатано седе тов.